Hej, cześć, tu Mateusz z MatMax. Ja Was witam ciepło i zapraszam na czytanie miesięczne na maj. I tradycyjnie zobaczymy dla Was ogólną energię, co ma szansę przyjść i odejść do przeszłości w tym miesiącu, jak Wy się przedstawiacie, rada oraz informacje, czego raczej nie robić i czego unikać. Dalej przejdziemy do czytania na miłość i uczucia dla singli i osób w związkach. I całość zakończymy informacją, co wydarzy się w pracy i w finansach. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i nie będzie tutaj wszystko z Wami rezonowało, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzania czytań również dla swoich znaków ascendentalnych, no bo wówczas będzie można wyciągnąć taką średnią z obu czytań. Jeśli chodzi o czytania na miłość i uczucia, to też sprawdzajcie koniecznie dla znaków swoich partnerów i partnerek. Panny i pannicze, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na maj. Paź buław. Co do Was przychodzi, co się pojawia, ewentualnie kto. Co odchodzi do przeszłości? Słuchajcie, mi się wydaje, że będzie to całkiem spokojny miesiąc, ale Wy chyba próbujecie coś przyspieszyć. Ewentualnie Wasze myśli dominuje baran, lew bądź strzelec, dlatego że tutaj jest silna energia trygonu ognia. Jak Wy się przedstawiacie? Okej, całkiem nieźle. Macie moją ulubioną, ukochaną kartę. Jaka będzie dla Was rada? Słuchajcie, co tu się dzieje? Czego nie robić, czego raczej unikać? To tak jakby, słuchajcie, ktoś był w iluzji, jeśli chodzi o sprawę bądź relację, która w ogóle się nie rozwija. Ale to może nie być przekaz dla wszystkich, w razie czego sprawdzajcie też czytanie dla swoich ascendentalnych znaków. No dobrze, ale słuchajcie, idąc innym, ogólniejszym tropem, powiem, że czytanie jest naprawdę bardzo ładne i spokojne. Pojawiło się sporo monet, czyli też trygonu ziemi, byk, panna, kozierożec, a w ogóle ten trygon jest związany z Waszym znakiem, ale też z taką stabilnością, z takim, wiecie co, jak ktoś z bujania w obłokach schodzi na ziemię i jest tak już, wiecie, konkretniej. Tutaj też jest sporo kielichów, czyli trygon wody, ale w ogóle kielichy to emocje. Zobaczcie, z przełożenia jest dla Was karta królowej kielichów albo króla kielichów, to już możecie odwracać sobie tę energię w zależności od Was. Być może jest to osoba zakochana, kochająca, osoba, która daje z siebie bardzo dużo i wydaje mi się, że Wy tak się zachowujecie względem otoczenia. Być może nie wszyscy tak zachowują się względem Was. Ale w ogóle królowa kielichów jest taka pełna optymizmu, radosna, zadowolona i mam, słuchajcie, takie wrażenie, że ona ma tutaj co świętować, bo zobaczcie, ona wznosi kielich, zwłaszcza w tej talii jest to bardzo widoczne. W każdym razie bardzo emocjonalny miesiąc.
Zobaczcie, w ogólnej energii jest dla Was z kolei karta Pazia Buław. A Paź Buław to jest właśnie ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Jest to karta komunikacji, która sugeruje, że być może gdzieś będzie bardzo ważna rozmowa z kimś, na kim Wam bardzo zależy. To może być, słuchajcie, nawet jakaś taka decydująca rozmowa a propos tej relacji lub a propos sytuacji, w której się znajdujecie. Karta Pazia Buław pokazuje Was jako osobę, która gdzieś tutaj w niej tli się już to szczęście, jakaś motywacja, tylko trzeba zidentyfikować, co Was blokuje przed rzeczywiście rozdmuchaniem tej iskry. Ewentualnie trzeba zastanowić się, kogo odciąć na przykład. Tak bym zasugerował. W każdym razie widzę tutaj już takie powolne początki jakiegoś wigoru, jakiegoś rzeczywiście zadowolenia i jakiejś motywacji, ewentualnie wychodzenie z iluzji. Zobaczcie, przychodzi do Was tutaj karta 7 monet, a 7 monet to karta związana z oczekiwaniem, z cierpliwością, być może z planowaniem. I to też jest na takiej zasadzie, że być może komuś z Was rzeczywiście kończy się cierpliwość i bierzecie się żwawo za ważną rozmowę, za naprawianie czegoś, za zrobienie konkretnego planu, co chcecie zrobić w swoim życiu, bo wydaje mi się, że część z Was może uwierać lekko rutyna. Tak bym zasugerował. W każdym razie ta karta 7 monet mogłaby jak najbardziej wskazywać na to, że będzie to spokojny miesiąc i będzie tutaj działo się coś ku lepszemu, ku poprawieniu Waszego samopoczucia i tutaj będzie jakaś decyzja z Waszej strony podjęta. Momento. Za decyzję. Słuchajcie, tutaj do przeszłości odchodzi karta 2 monet, a 2 monet przedstawia żonglera, ewentualnie sytuację, w której nie wiecie, na czym stoicie, albo słuchajcie, tutaj jest jakaś destabilizacja. Bo słuchajcie, żongler naprawdę musi się tutaj nieźle nagimnastykować, żeby znaleźć gdzieś balans pomiędzy jednym a drugim. Tutaj ta karta odchodzi do przeszłości, więc gdzieś wychodzi na to, że balans zostanie osiągnięty, że jakaś decyzja zostanie podjęta i takie poczucie, że nie macie kontroli gdzieś nad sprawami, rzeczywiście też odchodzi do przeszłości. I nie zrozumcie mnie źle, to nie będzie tak, że nagle tutaj od 1 maja jakiś wielki wybuch i wielkie rewolucyjne zmiany, tylko mam wrażenie, że tutaj będzie tak powoli, spokojnie, w swoim tempie. Nikt Was nie przyspiesza, Wy macie gdzieś tutaj czas na to, żeby sobie pomyśleć, przemyśleć i coś rzeczywiście zaplanować. Co najważniejsze, przede wszystkim w zgodzie ze sobą. Zobaczcie, Wy przedstawiacie się, jak moja ulubiona, ukochana karta gwiazdy. Ciekawy jestem, czy Wy też ją lubicie i jakie są ewentualnie Wasze ulubione karty. Mam jeszcze kilka swoich, ale gwiazda jest naprawdę Gwiazda, słuchajcie, może mówić o iluzji, ale z której w tym miesiącu ewidentnie wychodzicie za swoją sprawą, za swoją decyzją, z rzeczywiście sprawy bądź relacji, która była niepewna. Karta gwiazdy, już w takim innym, pozytywniejszym tej karty znaczeniu, mówi właśnie dosłownie o pozytywnym myśleniu, o nadziei, o poczuciu, że rzeczywiście coś tam lub ktoś tam, w zależności od tego, w co wierzycie, nad Wami czuwa i gdzieś tam nie pozwoli Wam zejść na złą drogę i tutaj, żeby coś złego się zadziało. Gwiazda jest piękną kartą, która, zwłaszcza w ogóle w połączeniu z Królową Kielichów, która sugeruje właśnie takie ciepłe emocje, poczucie, że robicie coś dla siebie, że jakaś decyzja jest w zgodzie ze sobą, że w tym miesiącu naprawdę oddajecie się sobie i to jest bardzo ważne, zainwestować w siebie i nie tylko finansowo. Zobaczcie, tutaj w Radzie jest karta Asa Kielichów i Asa Kielichów jest związana z nowym początkiem, więc gdzieś ona mogłaby sugerować, że
w relacjach dać komuś kolejną szansę, żeby spróbować, żeby wybaczyć. Bo zobaczcie, no jak najbardziej ta królowa kielichów, as kielichów i gwiazda mogłyby tutaj sugerować o odnowieniu się jakiejś relacji, ale tylko i wyłącznie jeśli będą tam jakieś zasady. W ogóle as kielichów sugeruje w Radzie, żeby gdzieś próbować panować nad swoimi emocjami, dlatego że będzie ich tutaj bardzo dużo w tym miesiącu. Rzeczywiście, no ktoś tutaj musi podjąć decyzję, żeby pracować z tymi emocjami, myślami, zastanawiać się bardzo, co w Was się dzieje i gdzieś nie dać się ponieść tym emocjom albo pod wpływem chwili podejmować jakichś decyzji. Ta karta też sugeruje, żeby wybrać coś nowego, żeby się radować, cieszyć w tym miesiącu, że że przyszedł maj, wiosna, żeby docenić gdzieś naprawdę małe rzeczy, bo wcale mało, wcale dużo Wam tutaj nie trzeba. Czego nie robić, czego unikać, jest to karta Pazia Monet. I ta karta sugerowałaby, no bo Paź Monet jest studentem, uczniem, kimś, kto chce się rozwijać, kimś, kto chce wychodzić ze strefy komfortu i właśnie robić coś dla siebie. I jest to informacja, żeby z tego nie rezygnować. Pamiętajcie, że jeśli Wy będziecie spełnieni, spełnione, no to gdzieś będziecie tym rezonować na zewnątrz i będziecie przyciągać odpowiednie lub w ogóle zupełnie inne, w zależności od tego, czym tam rezonujecie, osoby. Czyli nie unikać rozwoju, nie unikać inwestowania w siebie, uważać tutaj na kogoś, kto jest bardzo tajemniczy lub tajemnicza. Tu jakaś konfrontacja musi być. Przejdźmy teraz do czytania na miłość i uczucia. Jaka będzie dla Was ogólna energia w maju? Co przychodzi do singli, ewentualnie jak pokazuje się druga osoba, Wasza druga połówka, jeśli macie jakieś relacje. O, widzę tutaj pracę. Pracę nad sobą. Pracę też taką zawodową, więc no nie wiem, czy tutaj coś nie będzie się działo rzeczywiście w miejscu pracy lub w miejscu, w którym się uczycie. Jak Wy się przedstawiacie w miłości i w uczuciach? No i słuchajcie, jest motocykl. Ostatnio chyba panny i pannicze pisały na czytaniach tygodniowych, że nie było motocykla ostatnio. Motocykla? No, wiadomo. Rada dla Was. Słuchajcie, pokazujecie się pięknie, naprawdę. Karta Słońca. W Radzie jest nie dać się kontrolować komuś. Czego nie robić, czego unikać. W tym sensie, żeby ktoś nie dominował nad Wami. O kurczę, ale czytanie, momento. Panny i pannicze. Z jednej strony też widzę przekaz, w którym osoba, która ma niepewną relację, sytuację z kimś, kogo już zna, tutaj widzę wykaraskanie się z tego, w sensie podjęcie decyzji, że moje zdrowie emocjonalne i mentalne, jakiekolwiek inne jest ważniejsze, aniżeli relacja z dominującą osobą, na przykład może z kimś w pracy bądź w szkole, i wybieracie po prostu siebie. Ale przejdźmy do czytania. Z przełożenia dla związków jest karta Asa Buław. No słuchajcie, jest to karta, która przedstawia płonącą i kwitnącą buławę. I nie ukrywam, że ta karta sugeruje tutaj w miłości rozpalenie i wzniecenie uczuć, chuci,
Jest to bardzo namiętna karta, która sugeruje, że będzie pomiędzy Wami mnóstwo namiętności. Tak bym powiedział. Tutaj też w ogóle widzę jakieś odrodzenie dla Waszej relacji, właśnie jeśli chodzi o fizyczność, jeśli chodzi o zainteresowanie. No, drugą stroną tej pierwszej i pierwszą tej drugiej. Zobaczcie, dla singli z przełożenia jest ta karta Asa Buław, czyli karta początku nowego romansu. I teraz tak, jeśli chcecie, macie szansę na romans w tym miesiącu. Jeśli nie chcecie, mam wrażenie, że to też dlatego, że po prostu gdzieś nie macie na to czasu, bo no tutaj mam wrażenie, że oddajecie się czemuś bardzo. W każdym razie w tym Asie Buław no jest informacja, że seksualnie może się zadziać. I jeśli na przykład, no nie wiem, na razie nie macie związków jakichś tam, no to mam wrażenie, że część z Was, bo nie wszyscy, podejmuje decyzję o tym, żeby po prostu no, poznawać nowe osoby i robić z nimi coś tam. O, coś tam. Po prostu dla zaspokojenia swoich no, potrzeb. To już oddaję Wam, co Wy sobie tam wybierzecie. Zobaczcie, w ogólnej energii dla związków jest karta Rycerza Monet. No a Rycerz Monet sprawuje tutaj no, opiekę nad rzeczywiście skarbem, nad obfitością Królestwa Monet. I jest to informacja, że w tym miesiącu wypadałoby się zastanowić nad podziałem obowiązków, albo może nawet nie obowiązków, podziałem ról w Waszej relacji. Bo mam wrażenie, że w niektórych, zwłaszcza niestabilnych relacjach, no ktoś stara się mniej, a ktoś więcej. I tutaj mam wrażenie, że ktoś z Was podejmuje decyzję, że stawia na siebie, stawia na coś nowego. Ale Rycerz Monet też w ogóle sugeruje, że raczej jest gdzieś tutaj stabilnie. Po prostu, tyle. Jeśli chodzi o single, to dla Was w ogólnej energii ten Rycerz Monet mógłby sugerować, że być może macie w tym miesiącu jakiś cel, być może macie dużo pracy i na tym się skupiacie. Być może nie macie za dużo czasu tutaj gdzieś na randki, spotkania, romanse i tak dalej. Być może po prostu z własnej decyzji, być może z własnego wyboru. Rycerz Monet też może sugerować, że komuś z Was trudno jest się otworzyć, bo obawia się, że nowo poznana osoba może chcieć tylko romansu, a Wy szukacie czegoś więcej. No, wskazówka jest taka, żeby od początku rozmawiać o swoich gdzieś wymaganiach. I jeśli ktoś mówi, że właściwie to nie szukam związku, ale jestem otwarty lub otwarta, no to już znak, że to nie jest dla Was. Słuchajcie, jak pokazuje się partner lub partnerka w jakiejś relacji w związku? Jest to 8 monet, czyli karta pracy, karta zaangażowania, karta dawania z siebie wszystko. I gdzieś wychodzi na to, że druga Wasza połówka jest zaangażowana, zwłaszcza tutaj, jeśli chodzi o namiętność. Ma tutaj duże potrzeby i mam gdzieś wrażenie, że bardzo chce z Wami tak jakby flirtować, wzniecać i tego też od Was oczekuje, żeby gdzieś tutaj wzniecać ten ogień. A czym? No nie wiem, co Wy sobie tam kupcie, jakieś tam gadżety, bielizny i tak dalej, nie wiem. 8 monet też sugeruje, że ktoś tutaj dużo pracuje, ale szczerze Wam to odpowiada, bo macie czas dla siebie. Zobaczcie, do singli przychodzi 8 monet, no a jest to właśnie karta pracy, karta szkolenia się, nauki i tak dalej. I teraz tak, być może ktoś ma cel w postaci nauki, w postaci pracy i w tym miesiącu na tym się skupia. Może uczycie się do matury, może po prostu odkładacie pieniądze i pracujecie więcej i przez to nie macie czasu na randki i to jest ok. Tutaj nie widzę smutku. Inna rzecz jest taka, że u kogoś może pojawić się coś ciekawego w pracy, w szkole, ale to raczej będzie tylko romans, który na pewno przyniesie Wam dużo zadowolenia i dużo zaspokojenia, więc zastanówcie się, czy nie chcecie tego. Zobaczcie, Wy w związkach przedstawiacie się jako karta Słońca. Piękna karta, która jest kartą sugerującą zadowolenie,
radość. Jest to tutaj pokazane dziecko na polu słoneczników, takie rozradowane i otwarte na nowe doświadczenia, no bo wiadomo, że dzieci jeszcze nie mają doświadczeń. Być może tutaj rzeczywiście jakieś eksperymenty łóżkowe są u Was w relacji. Fajnie. Pomoże to tutaj, widzę, dużo. Karta Słońca też mówi w ogóle o czymś pozytywnym, więc uda się pracować nad pewnymi aspektami w Waszej relacji, które wcześniej gdzieś tutaj leżały. Tutaj ewidentnie z Majem, ze Słońcem tutaj szalejecie wspólnie i to jest fajne. Jeśli chodzi o single, to zobaczcie, Wy przedstawiacie się jako karta Słońca. Karta radości, karta zadowolenia, być może karta czegoś nowego, bo jest as buław. Słońce też mówi o czymś nowym, o tym, że nowy dzień wstaje po nocy. I na tej zasadzie jest szansa na poznanie kogoś. Na początku będzie to romans. W co to się przerodzi, to już zależy od Was, jak Wy to poprowadzicie. Jeśli chodzi o Słońce, to tutaj jest informacja dla osób, które rzeczywiście pracują, uczą się, nie mają czasu na relacje. Nie przeszkadza Wam to. Po prostu jesteście zadowoleni, zadowolone. Zobaczcie, dla związków w Radzie jest karta cesarza. I cesarz jest kimś z trygonu ognia. Baran, lew, strzelec. Ktoś, kto może lubić dominować, gdzieś tutaj rządzić sobie, manipulować. I powiedziałbym tak, tutaj Wy też spróbujcie zagrać w taką samą inaczej. Wy też tutaj postarajcie się grać tak samo jak Wasz partner lub partnerka, ale tak wiecie, żeby nie był do końca pewny lub pewna, co Wy tam robicie, świadomy lub świadoma, ale żeby sobie tutaj pomyślał i pomyślała i zauważył, dobra, wiem, może trochę przesadzam, bo skoro zachowanie mojej partnerki jest takie, a nie inne, a ja właściwie tak samo się zachowuję i jej zachowanie mi się nie podoba, to może też gdzieś w drugą stronę to działa, że może jej się też nie podoba moje. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tutaj też ego odłożyć na bok, tak bym powiedział, po prostu. W razie dla singli karta cesarza. Cesarz mówi tak. Zaznaczać tutaj mocno granice. Jeśli chodzicie na randki i rzeczywiście boicie się zranienia, odrzucenia, tego, że ktoś Was wykorzysta, od początku nie ignorujcie czerwonych flag, poznajcie kogoś, zanim się zaangażujecie. Tutaj mówcie od początku o swoich, o czym? O wymaganiach dotyczących, o tym, czego szukacie. Na aplikacjach randkowych też od razu o tym piszcie. Tutaj też jest rada, żeby dla osób, które są w niestabilnych relacjach, żeby przyjąć nad czymś kontrolę. Czego nie robić, czego unikać w związkach i jest to rycerz kielichów na delfinie. Słuchajcie, nie rozmawiajcie i nie wyjaśniajcie sobie jakichś ważnych tematów po używkach, po alko i tak dalej, bo może się tak okazać, że druga osoba nie będzie pamiętała na następny dzień, a to przecież nie o to chodzi. Rycerz kielichów sugeruje, żeby nie pozwalać komuś wtrącać się do Waszej relacji, do Waszych problemów. Być może rak, skorpion, ryby, być może osoba młodsza. Jeśli chodzi o osoby w niestałych relacjach, czego unikać? Niestałych relacji i zabawy. Dla singli, czego nie robić, czego unikać? Karta rycerza kielichów. Powiedziałbym tak. Identyfikować umiejętnie, kto rzeczywiście mógłby chcieć tylko i wyłącznie się pobawić. Jeśli Wy nie chcecie i macie przekonania bądź brak pewności, że ta osoba ma takie zamiary jak Wy, to tutaj od razu to skreślać i iść dalej. Naprawdę. Tutaj jest informacja, że nie warto skupiać się na jakimś niepowodzeniu, tylko po prostu próbować poznawać nowe osoby. Nie ten następny, nie ta następna. Przejdźmy teraz do czytania na pracę i finanse. Jaka będzie dla Was ogólna energia na ten miesiąc?
Co do Was przychodzi, co się pojawia. Albo kto. No słuchajcie, ja mam wrażenie, że ktoś może mieć w pracy jakąś relację, może nawet romansową, ale to nie wszyscy, słuchajcie. Co odchodzi do przeszłości? Momento. Dziwna sprawa. Jak wy się przedstawiacie? No słuchajcie, jest tutaj jakieś zaskoczenie, może jakaś propozycja, oferta, coś będzie porozmawiane. Jaka będzie dla Was rada? Słuchajcie, a propos tego romansu w pracy, to zostaje romansem, nic się tutaj nie rozwija, tak bym powiedział, czy tam romansu w szkole. Słuchajcie, same kielichy macie. Bardzo emocjonalnie, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Czego nie robić, czego unikać. No dobrze. Słuchajcie, naprawdę niezłe czytanie. Dużo porozumienia, dużo nowości, dużo przekierowania uwagi na siebie, jeśli na przykład komuś się tutaj podporządkowujecie w pracy. Zacznijmy od tego, że z przełożenia jest karta głupca. On jest fantastyczny w tej talii. Dawno jej nie używałem, jest świetna, chyba do niej właśnie wrócę. I ten głupiec tutaj mógłby pokazywać nową drogę, rozpoczynanie od zera. Ktoś zastanawia się, czy nie zmienić pracy, etatu, czy gdzieś nie wyjechać może nawet do pracy. Tutaj też może w ogóle ktoś nawet się nie tyle co zastanawia, ale w ogóle rozpoczyna coś nowego. No głupiec ewidentnie mógłby też sugerować, że macie może w pracy do czynienia z głupcem, czyli z kimś, kto leseruje, albo no gdzieś tutaj postępuje nierozważnie, może mydliwa moczy. Zobaczcie, w ogólnej energii jest karta dwójki kielichów i jest to karta miłości bądź w tej talii romansu. I to może być a propos głupca, czy tam głupczycy, którzy Wam na przykład dają jakieś nadzieje. Tutaj może rzeczywiście to być związane dookoła relacji w pracy bądź w szkole na uczelni, ale w ogóle dwójka kielichów, jako że przedstawia dwie osoby, może to być informacja, że ktoś tutaj zawiera pakt, sojusz, pomaga sobie, dochodzi do porozumienia. Dobra umowa, szansa na coś lepszego, szansa na uzyskanie pomocy od pracodawcy a propos znalezienia innej pracy na przykład, albo zmianie kontraktu. No i teraz zobaczcie, przychodzi do Was karta kochanków. No a kochankowie i karta głupca, no to rzeczywiście może być kochankowa relacja w pracy bądź w miejscu, w którym się uczycie. Co mówią karty? No już mówiłem to wcześniej, że raczej tutaj nie widzę rozwoju tego, ale dla osób, które nie mają takiego przekazu, no to kochankowie znowu mówi o jakiejś unii, o scaleniu, o podjęciu decyzji, więc być może część z Was rzeczywiście podejmuje decyzję o zmianie, albo w ogóle dostaje tutaj naprawdę ciekawą propozycję. Może po prostu zmieniacie kontrakt na lepszy. Czy jest podwyżka? Nie widzę czegoś więcej, ale widzę coś lepszego. O. Zobaczcie, tutaj do przeszłości odchodzi karta Pazia Buław, a jest to karta komunikacji. Jest to posłaniec, który przynosi wieści, informacje. Ta karta odchodzi do przeszłości. Jest to gdzieś informacja, że albo uda Wam się porozmawiać z jakimś przełożoną, bądź z osobą, która rzeczywiście Wam mydli oczy,
No o czym? Słuchajcie, o lepszych warunkach, o innym traktowaniu, o szacunku w miejscu pracy. Tutaj uda Wam się coś załatwić w cudzysłowie, tylko po prostu trzeba rozmawiać, ale trzeba się tutaj wcześniej przygotować i zastanowić się, co mogłaby Wam osoba druga, czy tam drugie osoby odpowiedzieć. No i też przygotować sobie na to swoją odpowiedź. Zobaczcie, Wy z kolei przedstawiacie się jako paź kielichów. Paź kielichów, który w tej talii mógłby sugerować zaskoczenie, być może jakieś spełnienie. A propos czego? No a propos właśnie na przykład nowego, nie wiem, wymiaru obowiązków, nowej pracy, a propos, słuchajcie, jakiejś propozycji, że ktoś tam Wam potrzepnie, że w tym i w tamtym dziale, w tej samej firmie na przykład, szukają kogoś nowego. Tutaj paź kielichów to jest zaskoczenie, ale też przekierowanie, zobaczcie perspektywę na siebie, bo zobaczcie, ta księżniczka tutaj, bo to jest właściwie księżniczka kielichów, ona tutaj pokazuje na siebie, czyli co? Jeśli ktoś ma jakieś romanse i ballady, to teraz na siebie stawia. Zobaczcie, w Radzie jest karta Króla Kielichów, a Król Kielichów to mogłaby być informacja, żeby nie dać się zbałamucić osobie, która na przykład ma rodzinę, bo Król Kielichów jest rodzinny, ma rodzinę. Król Kielichów to też może być ktoś, kto robi maślane oczy, jest miły, ale chce Was zbałamucić. Uważać po prostu. Mieć gdzieś tutaj swój kręgosłup moralny i pokazać swoje granice. Król Kielichów, czy tam Królowa Kielichów, też sugeruje, żeby nie mieszać spraw prywatnych z zawodowymi i w ogóle, żeby nie podchodzić bardzo emocjonalnie, tak wiecie co, jak? Impulsywnie, kompulsywnie do wydawania pieniędzy, bo to nie będzie dobre w tym miesiącu. Lepiej zaoszczędzić i odłożyć, aniżeli wydawać na kolejne głupoty. I teraz właśnie zobaczcie, czego nie robić, czego unikać. I to jest karta 7 mieczy. Karta złodzieja bądź oszusta. I nie mówię, że będzie tutaj oszustwo, wręcz przeciwnie. Chodzi tutaj bardziej, wydaje mi się, o kogoś, kto daje obietnicę bez pokrycia, albo w ogóle nic nie obiecuje, tylko pojawia się i znika. Ktoś, kto Wam wisi kasę, a może ktoś, z kim macie romans w pracy bądź w szkole na uczelni. Unikać takiej osoby, zakończyć to, albo gdzieś tutaj postarać się tak zrobić, żeby Wam było lepiej, bo mam wrażenie, że gdzieś nie jest to zbalansowane i obopólne. 7 mieczy nie leserować, tylko do czegoś się przyłożyć. Czy to jest nauka, czy to jest rozmowa kwalifikacyjna, czy to jest, słuchajcie, staranie się o awans. Naprawdę gdzieś to wszystko jest w zasięgu Waszej ręki, tylko w tym miesiącu trzeba po prostu do tego się zabrać, do tego się przyłożyć. Uwierzyć też w swoje siły, bo ewidentnie coś Wam się tutaj należy. Moi drodzy i moje drogie, ja Wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego miesiąca. Na moim kanale już są czytania na wiosnę, w których sprawdziłem, jaka będzie dla nas ogólna energia na ten czas, co nowego przyjdzie, więc koniecznie sprawdzajcie. Ja je gdzieś tutaj podlinkuję, ale w opisie pod filmem i w komentarzu z czasówką również je znajdziecie. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy oraz kciuków w górę, bo to pomoże mi w rozwoju go i wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.